Ce n'est pas un choc qui vous réveille, c'est une fatigue honteuse, rampante, qui ronge depuis des années sous le vernis des jours tranquilles. Le corps obéit encore, mais l'âme bâille. Vous vous levez, vous marchez, vous parlez, marionnette polie dans une farce qu'on appelle vie. Tout est à sa place, sauf vous. Vous sentez que quelque chose meurt, non pas brusquement, mais à coup d'habitude. Et ce qui meurt, c'est l'élan. Ce feu brut, indompté, qui autrefois grondait en vous, où est-il passé? Nietzsche aurait souri de cette paix-là, cette paix tiède qui n'est que soumission bien habillée. Car là où il n'y a plus de tension, il n'y a plus de croissance, seulement le confort des faibles, la discipline des apprivoisés. Vous n'êtes pas épuisé par le monde, vous êtes dévasté d'avoir accepté un rôle trop petit pour l'amplitude de votre souffle. Le silence qui vous entoure n'est pas la paix, c'est le prélude à la tombe. Le venin des journées tièdes ne pique jamais, il anesthésie. Il se dissout dans le café recuit d'un matin pressé, dans le « ça roule » machinal, lancé sans écouter la réponse, dans ces pas qui arpentent la même rue, jusqu'à user le trottoir de l'âme. Aucun cri, aucune cassure, juste un engourdissement progressif. À chaque clignement d'écran, un rêve se remet à demain. À chaque sourire convenu, une arête vive se polite. À chaque soirée planifiée pour tenir en place, le feu baisse d'1 degré. Qui s'en inquiéterait? Les salaires tombent, les toasts s'entrechoquent, la ville applaudit votre stabilité. Mais la stabilité n'est qu'un naufrage ralenti dont la surface reste lisse. C'est ainsi que l'esprit capitule, non pas par fracture, mais par érosion. Une inquiétude étranglée dans la gorge, une colère noyée sous l'humour, un élan rangé sous la pile des priorités. Bientôt, la braise ne luira plus que dans les souvenirs et personne n'allumera la lumière. La pièce est déjà inondée par la fluorescence des habitudes. Alors vous perfectionnez la propagande intérieure. Vous appelez prudence ce qui n'est que peur, maturité ce qui n'est que lassitude, réussite ce qui n'est qu'obéissance. Vous décorez la cage, peignez l'acier en or, baptisez « chez moi » ce qui vous retient. Et chaque soir, un soupçon d'insomnie rappelle que le corps dort mieux que l'âme. Un vide discret s'invite entre 2 respirations, comme le brouillon d'un cri qu'on n'ose pas signer. Est-ce vraiment de la sécurité que de diluer l'ivresse dans l'eau tiède? Est-ce vivre que d'arrondir au silence les angles de sa voix? La tiédeur exige tout et ne rend rien. Elle veut votre éclat pour financer son calme. La docilité coûte toujours plus cher que le risque. Elle facture chaque battement de cœur que vous ne revendiquez pas. Si une seule braise persiste, même minuscule, même vacillante, n'attendez pas qu'elle implore, soufflez-lui dessus, nourrissez-la, laissez-la dévorer l'air figé autour de vous. Les braises que vous étouffez depuis trop longtemps deviennent décors dans un théâtre où l'on célèbre les vivants morts. Tout est parfaitement réglé. Un éclairage flatteur, des sièges remplis, un murmure d'admiration avant même que le rideau ne se lève. Vous entrez en scène, costume ajusté, sourire calibré, et la salle exulte, mais on ne vous voit pas. On ne regarde que l'idée soignée que vous offrez. Le public applaudit la performance qu'il attendait déjà, cette silhouette docile qui confirme ses goûts, ses peurs, ses mythes. Vous connaissez le texte, phrase neutre, opinion prudente, la juste dose de révolte pour paraître vivant sans jamais déranger. À chaque réplique, un écho interne se fissure. À chaque salve d'applaudissements, votre vrai nom s'éloigne un peu plus. Derrière les coulisses, pourtant, l'air est rare. Les projecteurs qui vous caressent sur scène vous brûlent la rétine dès qu'ils se détournent. Vous avancez à tâtons dans ce clair-obscur, cherchant une poignée de portes qui ne mènent nulle part. Les loges sentent la poussière, la nostalgie, la sueur d'acteurs qui n'ont jamais ôté leur masque. Qui applaudit réellement? Des juges invisibles, peu, être absents, que vous imaginez sévères pour justifier votre propre censure. Vous leur offrez des concessions comme des oboles, persuadés de racheter votre droit d'exister. Mais au-dedans, la monnaie sonne creux. L'âme ne se nourrit pas de l'argent symbolique de l'approbation. Vous croyez gagner en sécurité, vous perdez l'oxygène qui entretient toute flamme. Le rire que vous déclenchez rebondit sur les murs et revient vide. Les félicitations s'empilent comme des fleurs en plastique. Elles ne se faneront pas, mais elles ne parfument rien. Et quand enfin le rideau tombe, le silence qui s'ensuit n'est pas du repos,
C'est l'écho d'un vide insoutenable, celui que Nietzsche nommait la faiblesse par conformité, une existence qui abdique son propre devenir pour vivre dans le regard de l'autre. Alors vous rentrez chez vous, en comédien solitaire, maquillage encore frais, cœur déjà éteint. Vous évitez le miroir, il risquerait de vous présenter l'acteur sans costume, l'homme sans bande sonore, cet être dont la voix s'est dissoute dans les répliques apprises. Pourquoi ce frisson chaque fois que la porte se ferme? Parce qu'au fond, vous savez qu'un jour la salle se videra, les lumières s'éteindront, et il ne restera que vous ou ce qu'il en reste assis parmi les fauteuils vides, à vous demander quand, exactement, vous avez quitté la scène de votre propre vie. Un matin, la mécanique se dérègle. Un détail minuscule fissure le masque que vous croyez indestructible. Peut être la chaise vide d'un ami, qu'on pensait éternel. Peut être ce message qui trahit un mensonge ancien. Peut être seulement votre reflet, soudain étranger, dans la vitre d'un train. La scène est banale, presque insignifiante, et pourtant tout vacille comme si l'air se raréfiait en un battement, laissant la chair nue devant une vérité brute. Ce n'est pas la douleur qui mord en premier, c'est la stupeur. Comment l'illusion a-t-elle tenu si longtemps? Vous aviez bâti votre identité comme on érige une façade, brique d'opinion reçue, enduit de courtoisie, peinture de promesses destinées à plaire. Et voici qu'une faille ouvre la muraille. Par cette brèche afflue une lumière impitoyable, dévoilant les chambres abandonnées de votre être. Tout ce que vous protégiez se révèle poussière. Les certitudes héritées, les ambitions empruntées, les fidélités mécaniques. Vous ressentez un poids inconnu, non pas celui du monde extérieur, mais celui de votre propre absence. Vous n'étiez pas vivant, seulement présent. Nietzsche chuchote alors, de l'autre côté du miroir. Deviens ce que tu es. Deviens comme si vous n'aviez jamais commencé. Soudain, la perte n'est plus une menace. Elle devient seuil. Chaque débris de vos anciennes définitions ouvre un passage, un souffle d'extérieur, après des années de respiration en circuit fermé. Le cœur se cabre, vivre sans masque, est-ce tomber ou renaître? Personne ne vous retient, personne ne vous guide. La liberté est un vertige vertical et l'abîme regarde en retour. Vous pourriez refermer la brèche, recoller les morceaux, colmater la lumière. Beaucoup le font. Ils appellent cela « repartir du bon pied », tourner la page. Ils scellent la fissure avec un slogan, une croisière, un nouveau contrat, et l'illusion replâtre la conscience. Mais si vous l'osez, vous laisserez la faille grandir, vous la nourrirez de silence, vous inviterez le vide à parler. Vous découvrirez que la vérité ne tue pas, elle dénude. Elle exige une nudité si radicale que même votre souffle semble emprunté. Vous tremblerez de froid existentiel. C'est la chair qui, pour la première fois, goûte l'air nu. Et dans ce frisson, le feu s'éveille, car ce qui se brise libère une énergie brute, la vôtre longtemps captive dans la prison de la convenance. Alors, que reste-t-il? Un espace sans mur, un nom sans décor, une volonté encore informe. C'est peu, mais c'est infini. L'instant qui fend le masque n'est pas une fin. C'est le cri premier d'une vie qui réclame sang, souffle, promesse. Accueillez la fracture et avancez. Il y a un bruit sourd, puis le monde se défait comme une toile trop tendue. Votre décor bascule, vos certitudes se renversent et vous tombez, non pas dans le vide, mais dans la clarté. Car la chute n'est qu'un autre mot pour l'accouchement. Vous pensiez perdre votre centre, c'est votre carapace qui se fissure. Le sol cède, mais sous la poussière surgit un sol plus ancien, plus nu, qui n'a jamais trahi votre propre gravité. La douleur perce, aiguë, honnête. Elle remplace la torpeur qui, hier encore, vous tenait captif derrière un sourire. Vous croyez être brisé? Regardez mieux. Les morceaux qui se détachent ne saignent pas. Ils se déposent comme des mus. Ils ne vous manquent pas. Ils vous libèrent. Nietzsche susurre. Ce qui doit tomber, qu'il tombe, non par cruauté, mais par hygiène de l'âme. Car tant que la vieille charpente demeure, elle retient le ciel. Dans ce fracas, rien ne meurt vraiment sauf le masque. La perte de repère n'est pas la fin de la route, c'est la route enfin débarrassée des panneaux mensongers. Chaque éclat de verre reflète un visage que vous n'êtes plus obligé d'arborer. Vous sentez le vent passer là où, hier, régnait l'étouffement. Votre peau frissonne,
consciente d'être vivante sans armure. Le monde peut commenter votre effondrement, lui donner des noms crises, dépression, dérive. Mais ces étiquettes glissent sur la surface neuve. À l'intérieur, quelque chose pulse comme un tambour primitif. Le droit de recommencer. Vous n'avez pas besoin d'explications, vous avez besoin d'un premier pas. Et s'il restait de la peur, qu'elle reste. Qu'elle serve de sel sur la plaie, pour que la mémoire du mensonge ne vous tente plus. La douleur ainsi comprise devient un oracle. Elle murmure la carte exacte de vos abîmes. Elle indique la sortie comme une torche brandie dans la nuit. Vous réalisez alors que la vulnérabilité n'est pas une faiblesse, c'est un espace sans mur où s'élève enfin la possibilité d'un élan. Vous êtes nu, oui, mais nu comme le germe sous la terre, vibrant déjà de racines à venir. Tout recommence ici, dans la poussière encore tiède du vieux théâtre, là où l'on entend, pour la première fois, votre respiration véritable. La liberté n'est pas un refuge, c'est un brasier. Elle s'offre sans toit, sans rempart, sans applaudissements, et sa première chaleur brûle plus qu'elle ne réchauffe. Vous voilà hors de la cage, mais la lumière nue vous aveugle. Votre peau, habituée à la douceur domestiquée, se sent agressée par l'air cru. Aucune foule ne vous acclame, seule la rumeur sourde de ceux qui restent derrière les barreaux et murmurent que vous êtes devenu dangereux, car être libre, c'est renoncer à leur sommeil. C'est accepter que chaque geste désormais porte votre signature entière. Plus d'excuses, plus de décor, ou cacher l'ombre d'un doute. L'isolement n'est pas un accident, il est la rançon exacte de l'authenticité. Il vous sépare de ceux qui confondent tranquillité et vie. Vous découvrirez vite que la route ouverte n'a ni jalon ni barrière. Tout détour vous appartient et toute chute vous nomme. La servitude faisait peser un couvercle, la liberté expose l'abîme. Vous devrez apprendre à marcher sans garde-fou, à serrer dans votre paume le frisson de vos propres possibles. Vous serez jugé non pour vos échecs, mais pour l'insolence de risquer. Ceux qui vous observent préféreront la prudence maquillée en sagesse. Ils appelleront votre audace folie parce qu'elle leur rappelle l'odeur du feu qu'ils ont laissé s'éteindre. Mais tandis qu'ils commentent, vous respirez un air qui n'a pas de prix. Le vertige devient axe, la brûlure devient souvenir du vivant. La solitude se métamorphose en espace habitable pour un cœur qui n'étouffe plus. Même la peur change de nature. Elle n'interdit pas, elle aiguise. Chaque pas trace une ligne de feu que nul décret ne pourra effacer. Vous n'avancez plus pour prouver, vous avancez pour incarner. Le reste est rumeur de coulisses. Alors, osez porter la flamme sans chercher d'abri. Laissez-la consumer les derniers relents de tiédeur et n'oubliez jamais, brûlez, même si personne ne se réchauffe à votre lumière. Depuis quand vos gestes se sont-ils mis à peser plus lourd que vos os? Vous tournez la clé, vous saluez, vous souriez, chaque mouvement glisse comme sur des rails lubrifiés par l'habitude, mais votre poitrine se cabre, réclamant une respiration qui n'obéisse plus au protocole. Combien de regards apprivoisés avant que vos yeux ne se ferment de l'intérieur? Combien de phrases neutres avant que votre langue ne rouille? Un jour, la lassitude franchit la peau. Elle se fait en taille nette, révélant une vérité brute que nulle politesse ne peut suturer. Cessez de feindre. Le prix du mensonge intime est toujours payé en retard, avec des intérêts d'amertume. Vous le sentez, ce cliquetis sourd, ce n'est pas la société qui vous enchaîne, c'est vous qui raffermissez les maillons chaque fois que vous reniez une envie, chaque fois que vous minorez une colère légitime, chaque fois que vous riez d'un rire qui ne vous appartient pas. On vous félicite, on vous trouve si raisonnable, tant mieux pour eux. Mais vous, que gagnez-vous? Une paix sous cellophane, une caresse pour endormir l'incendie. Pourtant, l'incendie n'oublie rien. Il se souvient de chaque compromis, comme on dresse la liste des morts. C'est alors que naît la répugnance de soi, non par vanité blessée, mais par lucidité organique. Le corps entier crie l'incompatibilité entre ce que vous montrez et ce que vous êtes. Osez poser la question qui tranche. À qui profite votre docilité? Aux silhouettes qui applaudissent du bout des doigts, rassurés de ne jamais être confrontés à un visage sans après. Votre soumission les protège de leur propre inconfort. Mais ce confort n'est qu'un prêt toxique. Plus vous le prolongez, plus il dévore votre souffle. L'instant arrive où demeurer poli devient obscène. Alors faites tomber les ornements, arrachez les demi-mesures, jetez les compliments creux comme des pièces de métal froid.
Votre voix, nue, aura peu être des aspérités. Tant mieux, la vérité n'a pas besoin de vernis pour trancher. La solitude vous accueillera d'abord comme une chambre vide, mais c'est là que l'air circule enfin. Écoutez ce silence neuf, il n'exige rien, il permet tout. Ceux qui partiront emporteront leur cage. Ceux qui resteront apprendront à respirer votre oxygène. Ne faites plus crédit à la tiédeur. Parlez net, aimez franc, refusez l'ajustement qui vous mutile. Brûlez, sans concession. Imaginez que chaque battement de votre cœur grave un cercle dans le marbre du temps et que ce matin, avec son café sans goût, ses mails mécaniques, son salut lancé sans regard, soit condamné à revenir, identique, pour l'éternité. Pourriez-vous supporter l'odeur tiède de cette routine répétée comme une psalmodie sans âme? Si le moindre geste devait se jouer à l'infini, oseriez-vous encore céder à l'inertie, sourire par courtoisie, différer un désir? Nietzsche dressait cette épreuve comme un miroir de feu. L'éternel retour n'est pas menace mais révélateur. Il demande « Ton aujourd'hui mérite-t-il d'être vécu 1000 fois ?» Regardez vos engagements dociles, ce travail prolongé par prudence, cet appel ritualisé par devoir, ce silence déposé sur un rêve encore chaud. Les voyez-vous dignes de l'immortalité? Dans cette perspective cyclique, le hasard se retire. Chaque choix devient serment, chaque parole engravée pour toujours. Vivre à moitié, c'est condamner l'univers à refléter votre tiédeur, boucle après boucle. Aimer sans fièvre, hésiter sans fin, obéir pour la paix sociale, autant d'actes que la cosmologie réimprimera, cruel témoin de votre manque d'élan. Et si demain n'était rien d'autre qu'une copie carbone d'aujourd'hui, tant de vie pas rien sur ce lendemain correcteur, comme si le temps pouvait blanchir les renoncements. Mais l'éternel retour efface l'excuse. Il vous intime, habitez ou renoncez. Car chaque seconde porte désormais le poids d'un oui ou d'un non absolu. Il n'existe plus de gestes neutres, plus de paroles anodines. La moindre caresse devient hiéroglyphe gravé dans la pierre cosmique. Alors, écoutez la pulsation dans vos tempes. C'est le marteau qui frappe l'enclume de l'instant. Laissez-le retentir jusqu'à consumer la paresse. Sentez vos poumons se dilater dans une urgence souveraine. Ce souffle est scellé à jamais dans la chair de l'univers. Faites de ce moment un espace digne d'être ressuscité sans fin. Refusez l'à peu près, embrassez la densité. Car si l'éternité recommence ici, c'est votre présence qui doit la justifier. Tant d'années à demander la lumière avant d'allumer votre propre torche. Pourquoi? Vous aviez peur d'éblouir, dites-vous. En vérité, vous craigniez de voir ceux qui plissaient les yeux pour ne pas regarder leur propre nuit. À chaque fois que vos rêves levaient la tête, vous les émondiez comme des branches indociles. Plus tard, murmuriez-vous. Et la sève rentrait sous l'écorce. Mais le feu n'oublie pas. Il se planque dans les fibres, s'engraisse de silence, attend l'instant où la tiédeur laisse une porte entr'ouverte. Le voici. Il ne supplie plus, il exige. Dire non devient soudain plus facile que de respirer des excuses. Non au costume qui étrangle l'aorte. Non aux invitations qui rapetissent la voix. Non aux amitiés qui poussent votre flamme à parler plus bas. Chaque non taille un espace. Et dans ce vide s'élève un oui brûlant oui à l'inconfort fertile, oui à l'angle vif, oui au désordre incandescent d'une vie qui n'a plus besoin de girouettes. La validation extérieure, une monnaie dévaluée. La louange n'ajoute rien à la braise, elle la recouvre de cendres pour en réguler l'éclat. Refusez le couvercle et la flamme s'élancera, même seule, surtout seule. Le feu s'accorde mal des foules. Certains parleront d'arrogance, c'est leur manière de baptiser la franchise qui leur manque. D'autres offriront la prudence comme parapluie, laissez-les sous la pluie. Vous n'êtes plus redevable à la météo morale de qui se satisfait de l'orage entre parenthèses. Votre feu n'a pas d'agenda, pas de stratégie marketing, il avance nu, crépite, consume l'air vicié. Les regards se détournent, qu'ils se détournent. Le charbon incandescent ne cherche pas de spectateurs, il forge. Souvenez-vous, la dilatation de votre poitrine n'est pas vanité, c'est physiologie de l'âme. Lorsque l'oxygène afflue, la cage thoracique grince. C'est le bois ancien qui lâche ses clous. Vous sentez la morsure du vent sur des chairs neuves. Bénissez cette brûlure. Elle prouve que vous avez quitté la serre où les pleurs ne mouillaient jamais.
Le feu qui ne demande plus la permission n'a qu'un devoir, rester fidèle à son propre rouge. Le sablier poursuit sa fuite, indifférent à vos atermoiements. Le monde qui vous recommandait la prudence referme déjà sa main sur l'instant suivant. Vous voilà seul devant la braise qu'il ne tient qu'à vous d'attiser. À quoi bon rationner l'oxygène lorsque chaque seconde consommée appartient déjà au passé? Ce ne sont ni vos titres, ni vos apparences que l'éternité retiendra, mais la vibration authentique de votre feu intérieur. Pourquoi reporter votre souveraineté à un calendrier imaginaire? Demain demeure l'illusion favorite de ceux qui redoutent le présent, un mirage commodément dressé pour justifier la lenteur à vivre. Nietzsche l'avait pressenti. Toute complaisance envers la tiédeur pactise avec la mort. Refusez donc le confort à tempérament, cette narcose qui dévore vos heures les plus lumineuses. Laissez votre poitrine s'ouvrir au vent cru, sentez chaque battement résonner comme un tambour de révolte intime. Engagez-vous sans réserve à habiter pleinement le territoire de l'instant, car nul autre que vous ne répondra de cette étincelle, et les regrets n'ont jamais reconstruit la moindre seconde. Ne quémandez plus le droit d'exister, octroyez-le vous, sans délai, sans témoin, sans décor. Faites du présent la seule patrie où votre nom trouve sa densité. Le reste se dissoudra comme un mirage aussitôt que vous cesserez de l'alimenter, laissant paraître une clarté qui ne dépend d'aucune validation.